Jangmai, All India Radio Kohima, dauji gega in kuchin hobudi yoko, jang lamtan khangda. Tono punga lang venue, apanla. Kong nyunga lang shong hai veda. COVID-19 vaccine doses kubuga, India ai billion 2 tana. India ai President shanga election ko tat lelabu. Nagaland Minister Dongbang Ozo gamai laubu SARFAESI Act 2002 ai Naga bu shong shanga opportunity yang bu ipuda. Ngalang shong pandawai hai veda. Shambu January lida inoculator exercise kangan lid andik sat manga COVID-19 vaccine doses kubuga India ai billion 2 tana. World Health Organization, WHO ai, India la ho shanga nyansang kukai. Southeast Asia ibu WHO Regional Director Dr. Poonam Khetrapal Singh ai laubu, tau hogo kibu pandemic hoibu konsak shitila shanga country ibu hau jambu hopa kambo kubu hoi tatlabu ki. Prime Minister Narendra Modi ai ke COVID-19 vaccine doses crore 4 an tambu shanga India bu pandaula olin bu ngedikai. Tiuda Modi ai laubu, India ai atha kong ngauli tua hopa ho tanggu ai COVID-19 to kautak panda wap yubu ai hau kingai dilabu. Prime Minister ai laubu, vaccine kubu singa India machung ai science to manglam phobu lana. Hawai laubu, sanai bu doctors, nurses, frontline kambulai bu, scientists, innovators, hoba entrepreneurs ai kautak kamanan phola shanga aibo kongyu kam silai kama. Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya ai laubu, scientific research ha chungai jangai bu COVID vaccine gambua hoba kautak pandawa vaccination drive khang bu ai machung la COVID doses crore 4 an tong de kubua kongyu kam silai kambuki. India ibu President shanga election ko tat lelabu. BJP led National Democratic Alliance ai President post ho shanga hau nei bu candidate Droupadi Murmu Odisha ka bu tribal lai bu ai bu nyen kwan ki. Tambu Union Minister Yashwant Sinha hau joint opposition candidate ki. July 4 dojia Parliament House a vote counting kilabu hoba laulabu President nei bu tebu lambu ko July 4 do ngawa lelabu. President Ram Nath Kovind nei bu term ko July 4 do laya wan labu. Housing hoba Mechanical nei bu Nagaland Minister Dongbang Ozo gamai laubu, Securitization and Reconstruction of Financial Asset and Environment of Security Interest, SARFAESI Act 2002 ai Naga bu shong shanga opportunity yang bu ipubuki. Ayai ko tanggu ai mangdak ki bu shong ai lulu ai bu enterprises khang la shanga saiko tako haula tuyu bu haplabu. Jawan nyet Mokokchung a Magnus Restaurant ipu chisibaya hawai laubu SARFAESI Act 2002 a state government ai resolution adopt kaman ki. Hoba ko saibu dakbu machong hoba mangdak ki bu shong la hau nei bu kausi jam jamana puan cadastral survey kawa business khang la loan sung la tikai. Hawai ada kong laubu SARFAESI Act hoi precondition ki ko loan sung bu agwanan si ko sung la shanga jamana ai puan ki ko bank ai lulu Naga matli la ong yak labu. Hawai ada kong lan bu Nagaland ka bu Chief Minister ai webu dobu agam ali bu au yo ai sela dakla shanga nyak sinama tuyu bu kamda kabu shanga CM Microfinance Initiative Scheme ngek ladan ki. National Eligibility cum Entrance Test, NEET UG 2022 ko India 5,423 cities hoba India tanga cities antik laya 35,500 aibu exam centers a met legai. Candidates 882,200 yobu yaksa shong 84,000 ko NEET 2022 examination kugai. Ho exam ho MBBS, BDS, Bachelor of Ayurveda, Medicine and Surgery, hoba lubu medical courses a admission hapla shanga entrance exam ki. Additional Deputy Commissioner hoba Administrator Tuensang Town Council Tungja Bemo ai local entrepreneurs shong do saktai sabubu Tuensang ye dila shanga khangbu yongnak sungla tungai jangai gai. Tuensang Town Council yua ligo Tuensang Chambers of Commerce and Industries ai single use plastic hoba osino janin labua jalau je seminar Jawan nyet Government Higher Secondary School Tuensang Auditorium a hoilet bua tonggo yai plastic chungai bu tanggo ai sanai bu kihanga konsak haudik bua shaknin janinan langgai hoba nyau labu hoba anyau labu osinot pangninan dustbins lulua phola laugai. Tonggo ye ada kong ward lei bu shong do osinot bangnin labu shanga ngi dibu gugo jam jam do haula hoba kam silai maisho kam jung haula shanga helpline chungai la lanla laugai. Ada kong habung alang shong ho News on AIR app hoba YouTube channel AIR News Kohima han tik ngai la tik labu. India ibu Vice President post a NDA ibu candidate Jagdeep Dhankhar Pian bu shanga Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio wai olin bu lan gai. Chief Minister e manglam boko lambu nation banda wai hawai bu administrative experience ka gu yang hap labu. Nagaland Voluntary Consumers Organization, NVCO wai Consumer Protection Act 2019 ko dongde chungaila shanga Chief Minister do lau gai. Chief Minister do representation a NVCO ai government do gai Nagaland State Consumer Dispute Redressal Commission chungaila shanga office hoba courtroom tikte gula lau gai. NVCO President Kizoko Tosavi ai lau bu National Commission, National Consumer Disputes Redressal Commission ai bu President au state to August lida lau lagi koi Nagaland State Consumer Dispute Commission ko Guwahati High Court ka bu retired judge President kanand hoba member shong kamsilai ko office agi ko government guest house a nongoi da do ngian si himau labu aibo ki labu. Savi ai lau bu Consumer Protection Act 19 do saulai do lak sungban phaini goods hoba services ai bu consumer market a chakshai bu yang bu lawan ki. Nation bandawa Azadi Ka Amrit Mahotsav Ek Bharat Shreshtha Bharat manga wedushi chayu bu lamtana wedushi anjin sam Madhya Pradesh ka Nagaland to lawan ki. Jawan yat Dimapur Railway Station a lausa jinai team ko National Institute of Technology Nagaland hoba coordination of the program ai bu Associate Dean Student Affairs Dr. Rosang Pongin yua hawai bu team ai sunglat kai. Lamtano Union Ministry of Education hoba All India Council for Technical Education hambu Delhi ai hoilet buki. Ngela bu jeko ho lamtan manga Madhya Pradesh hoba Nagaland ho paired states ki ho lamtan hui bu nyek jeko states hoba Union Territories lulu ka bu machong banga. Chiyu lau yu bu a mai bu chakshai bu sungbala hoba chatai bu tidan bu promote kamla shanga ki. Wedushi team habu ho chalau ngau ki labu hoba habu jia hawanai pisong bausong society hoba machong shanga nge labu. Wedushi chayu bu lamtana ipu session a Consultant NIT Nagaland Dr. RP Acharya wedushi shong do Azadi Ka Amrit Mahotsav ai bu tat labu ko tidan la lawai hoba sanai bu country la thuyu bu kongai la lawai. Phek District manga Josoba ne Phek District a kibu yaksa shong la lead sam au bu kibu coaching camp kubu ko jawan yat wana. Training wam bu lamtana Deputy Commissioner Phek Rosovolo Doso ai lau bu layu jayu bu ko layu bu je digu aingo lulu ai bu langgai kamsilai dogo pianjan hawai lau bu coaching camp wam bu ko au bu kibu shong shanga platform yang bu to haula shanga yona khang biki. Doso ai archers shong do area aing si district level tournament shanga ong nyekchau ta pho lau sigai national hoba international arenas shanga nyekchau pho la lau gai. Superintendent of Police Phek Visupra Kezo ai lau bu layu jayu bu yeila shanga layu bu ai bu nge labu khang bu ko nashawa nge bu ko kongyu ki. Camp jisibai hane archers 200 manga bula coach Kozazo Detsa, Nagaland archery coach Hunizo Detsa hoba Olympian Chokrovolo Soro ai bu jau bu manga basic archery training kukai. August lida lela bu Nagaland Olympic hoba Paralympic layu jayu bu ko shanga coaching camp kaka archers at pianan ki. Ngalang shong tongko kongyu ngalang pai nop maida. COVID-19 vaccine doses kubua India ai billion 2 dana. India ai bu president shanga election ko tat lela bu. Nagaland Minister Tongpang Ozukum ai lau bu SARFAESI Act 2002 ai Naga bu shong shanga opportunity yang bu ipuda. Ngalang shong hansa ko atak kong dau arma tangko jisi ja lau bu jit labu.